Así es como los profesionales de marketing me harían demostrar los nuevos Go Cups de Rumble Tough. Por lo general, es algo así. La vida real es más complicada. Alimentar a tu bebé es un desafío y a menudo un inconveniente. Te entendemos. Es por eso que te van a encantar los nuevos Go Cups fáciles de usar de Rumble Tough. Puedo usarlo cuando estoy en el carro. Puedo usarlos mientras estoy en el trabajo. Y puedo usarlos cuando pasan accidentes en casa. Los Go Cups son ideales para las mamás que maximizan su tiempo y hacen muchas cosas a la vez. Con tan solo 4 partes, son fáciles de usar y de limpiar. Son compatibles con la mayoría de las marcas. Puedes usar tu extractor actual y cada uno tiene la capacidad de colectar 8 onzas de este líquido valioso. Además, incluye ayuda virtual de una consultora certificada de lactancia materna. But how to get your husband to stop snoring is not a lactation question. No interrumpas tus actividades a la hora de colectar leche. Ordena tus Go Cups ahora. Voy a ir a caminar.